Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai kakak kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Tenang aja sayang, pokoknya kamu abang nikahin. Woi, siapa itu? Ya ilah, norak banget deh ini HP. Masih bunyi teklek aja kalau mau moto. Anu bang, lagi ngasih pap ke cewek saya bang. Oh, suruh video call aja bang, kalau nggak pacarnya. Wah, itu bagus itu. Ya udah, saya video call cewek saya dulu ya bang. Makasih ya bang. Iya, sama-sama. Ganggu gua aja lu. Sampai mana tadi abang ngomong yang? Pantes kalau gue mau main kudu ngabarin dia dulu. Jadi itu trik lu biar kagak ketahuan gua. Ingat Mil, sepandai-pandai tupai melompat pasti keseleo pada waktunya. Ngomong sama siapa sih lu? Lagi gogoakan aja. Kagaknya. Kagak gimana sih? Orang lu ngoceh-ngoceh sendiri. Berobat ayo. Buset, dia lagi curhat sama diri sendirinya. Tuh kan aneh. Udah yuk ke Ustadz Komal, minta rukiah ya sama dia. Au ah, dia lagi kesel sama Mila. Nah begitu dong, jujur. Ngapa sih mulanya? Semalam Doer mergokin dia pulang bareng sama cowoknya. Tapi dia bilangnya cuma temen. Tapi cowoknya lu tanya kagak? Cowoknya langsung pulangnya. Takut Doer cipok mukanya pakai kaki. Bibir, kalau masih belum terbukti mah jangan langsung main Irfan sendiri lu. Hakim kali, ngapa jadi Irfan? Kan Irfan Hakim. Yelah, garing banget. Lagian siapa tahu cowok itu beneran temennya. Tapi Mila kayak nyembunyiin sesuatu dari Doernya. Au ah, perasaan lu doang itu. Udah makan sono no? Nya udah masakin kerebek rantai buat lu. Lah, coba itu rantai dikerebek. Kalian aja karbunya tumisnya. Yaudah, makan dulu dah biar pikiran rada tenang. Oh, jadi yang semalam cowoknya Jenab. Ada aja Mang Sungkem ya akalnya, pakai dipotoin segala. Bang, sama dong. Biasa ya. Waduh, ada JJ. Barangnya banyakin ya. Mantap. Gua kasih tahu kali ya foto cowoknya yang lagi selingkuh. Udahlah bang, jangan melongo. Lagi banyak pikiran ya bang. Iya aja. Maklum, efek jomblo ganteng. Kak. Berak sekebun. Nyampur aja lu mang. Udah nih, kasih tahu biar dia tahu. Apaan sih lu mang? Buru dong bang, saya mau kerja nih. Udah nih buruan, keburu dia pergi kerja. Temennya ngomong apaan sih bang? Maksudnya kasih tahu saya gitu. Anu J. Ini foto cowok Jenab bukan? Astagfirullahaladzim, abang dapet info dari mana foto ini? Kok abang tahu kalau dia cowok JJ? Abang mau memprovokasi JJ ya? Biar putus sama cowok JJ gitu. Maaf ya bang, JJ nggak semudah itu percaya sama orang lain. Dan satu lagi, jangan pernah ikut campur urusan orang. Permisi. Tuh kan, bener perasaan gua dari awal gua udah ragu. Setan sungkem main cakap mata aja. Ya, nambah jauh dari harapan. Lah, mana li cewek yang ceran lu itu? Hilang ke laut. Lah, cepet amat udah ke laut aja. Bodoh amat. Lah, bocah ngapa ya? Lah, bocah ngapa ya? Kamera roll action. Loh, inget kagak bre janji kita dulu? Inget dong bre, yang dulu lu pengen traktir gua kue tiaw kan? Bukan koplak, tapi janji persahabatan kita sampai mati. Oh, itu. Iya gue inget. Maklum, udah rada ngeplay pala gue bre. Mata gua merah kagak bre? Merah bre, kayak celana dalam perawan. Kakak. Bisa aja lu bre. Cut. Mantap. Break dulu buat scan kedua bang. Lu kalau lagi acting mabuk kayak beneran lah. Iyalah, kan dulu sebelum gua suka main judi, gua udah doyan maboy den. Iya. Gara-gara gua lu jadi doyan judi ya, kak. Tapi gara-gara lu gua jadi doyan maboy meden. Iya, seri namanya kita. Kapan jadi pemeran utamanya ya gua? Kagak cocok lu mah jadi pemeran utama. Gua baru nih, pantes. Dan, makanya kalau ngaca jangan dicomberan den. Lu sama gua kan duluan gua punya bininya. Berarti menandakan gua lebih ganteng dibanding lu meded. Yelah, lu kan pacaran sama bini lu doang sampai lu merit. Lah, gua masih jadi playboy lah saat itu. Udah caranya kalah jauh lu sama gua. Kagak bakalan kalah gua lawan lu. Lu taunya gua pacaran sama bini gua doang ya, sampai merit. Tapi gua dulu tahu kalau mantan bini lu pernah demen sama gua. Kakak. Lah, mantan lu si Daria sampai sekarang minta salamin sama gua. No, Milan saksinya no. Kalau lu kagak percaya, kakak. Dan bisa bener nyari saksi yang susah diajak ngomong. Kakak. Bang, siap-siap bang, scan kedua. Lah, cepet amat. Belum ge sejam istirahatnya. Lu sih ngajakin debat mulu, malahan belum baca skripnya gua yang scan kedua. Lah, pakai gua disalahin. Emang lu duluan yang ngompor-ngomporin gua. Segala gua duluan punya bini, berarti menandakan gua lebih ganteng. Ah, teledek. Udah, aus gua ngeladenin lu. Dasar pala besi. Kakak. Lu kenapa sih, Je? Kayak orang bingung gitu. Enggak, Lin. Cuma lagi nggak enak badan aja. Enggak, gue tahu lu pasti lagi banyak pikiran kan. Ingat, Je, gue sebagai sahabat lu, gue tahu banget karakter lu. Jadi lu nggak bisa bohongin gue. Iya. Tapi gue nggak mau bahas ini, Lin. Biar gue simpen aja sendiri. Oh, jadi sekarang main rahasia-rahasiaan nih sama gue. Oke kalau gitu. Iya, maaf. Ya udah nanti gue ceritain deh. Tapi nggak di sini juga ya tempatnya, Lin. Nah, gitu dong. Yaudah, fokus kerja dulu. Galaunya nanti aja di rumah, gue temenin. Iya, Lin, makasih ya. Lo emang sahabat gue yang paling lenje. Hihi. Bagaimana, Wer? Nyimpok nggak lu semalam? Boro-boro nyipok, ketemu langsung berantem. Berantem? Berantem ngapa, Wer? Ternyata bener, Ing. Terlalu percaya itu kagak baik. Kalau nantinya bakalan dimanfaatin. Yalah, to the point aja, Fah. Lu berantem ngapa? Bibir karet. Semalam gue mergokin Mila sama cowok dan Rin pulang sampai depan rumahnya. Buset dah, kok bisa? Terus langsung lu tanya kagak cowoknya yang nganterin Mila? Langsung balik orangnya. Tapi lu kenal kagak cowoknya? Boro-boro, orang palanya ketutupan helm. Terus alasan Mila apaan pas lu pergokin, Wer? Ya cuma teman kerja dia bilang. Tapi yang gue heran, kenapa kagak diaktifin HP-nya sebelum dia sampai rumah? Berarti dia kan jalan-jalan dulu kalau begitu. Lah, ntar dulu, Wer. Emang dia kalau pulang kerja jam berapa biasanya? Jam 10 malam udah di rumah dia. Tapi semalam jam 11 baru pulang. Alasannya sih lembur, jemputan udah kagak ada katanya. Alasannya sih masih masuk akal, Wer. Cowoknya udah pulang aja sih. Coba kalau cowoknya lu interogasi dulu, mungkin kagak bimbang begini lu. Bimbang apaan sih? Orang udah jelas selingkuh, ngapain bimbang? Yailah, lu kan baru denger dari satu pihak, Wer. Belum denger dari pihak kedua. Ingat, Wer, banyak orang yang salah paham, terus berantem cuma karena denger dari satu pihak. Awah, terus gua gimana ini? Lah, cari tahu dulu lah sebelum memvonis. Nyari taunya sama siapa? Gua agak kenal sama cowoknya. Kagak perlu kenal, bibir gede, cukup pantau aja dari jauh. Padahal udah males banget gua. Tapi demi rasa penasaran, ya udah dah. Nah, begitu dong. Jadi laki-laki jangan lembek banget lo, kayak tokai. Muka lo kayak tokai. Udah sono sediin kopi. Otak gua kagak bisa mikir panjang kalau belum ngopi nih. Siap, Su. Baru juga demen sama orang, udah pupus aja harapan. Nasib. Kayaknya sih emang kagak bakalan bisa dah. Soalnya dia emang udah cinta banget sama cowoknya. Gue pelet juga nih pakai bulu perindu. Ntar dosa lagi gua. Lih, Jali. Terima nasib aja, Lih. Terima.